Hello and good morning. Aji bi bosti manu la channel te ekta video loina ase. Aji toh moikhan Yanpan te jabole ase. Yanpan te associate youth pastor kuribole moi la sathi jabole ase. Toh tai logot te jabole karne moikhan ready kuri ase. Parise koile toh Yanpan poncha tak dikhai dibo. Nohoile toh alag alag video banai na dali dibo. Toh ena hoile bi sai thakibi. Duita dalile bi ekta dalile bi alsi nohoi na sai thakibi de. Toh etu ase tai la saman. Ki hobo? Etu guitar hobo. Moi hisab te etu toh fitting hobo. Pas tenga na pani thakibole la ase. Etu choka la saman. Charu, thao. Ghor notun banabole jai ase, toh saman toh sob loi jabo lage na. Jai ase, etia toh jabole ready. Gari duita loina jabole ase. Yanpan toh apni pra kila hisab pra apni ministry kuribole kile etu bosti kile choose kurise? Why not other? Like, mata khan toh bishi thakise, hoile bi Yanpan toh moi bi etu te kuribo, eneka type bi nohoi kena, Isor pra tai icha hisab te etu pohonchai dise, etu moi bi khushi pra kina kina la hoile bi jabo koi kena eneka jai ase. Toh ekdam thank you, toh kun kun masa ase? Tai karne bi prarthana ke modot kuri dibi, tai la ministry aji pra shuru kuri na jabole ase, toh tai la health karne, tai la family karne, sob manu prarthana kuri thakibi de. Aboi ponchise de. Ye hai Aboi. Wow, because of breaker. Ye hai Aboi. Aboi down. Itu manu ase, Aboi pra uthabole koi thaka toh lambu. Oh, guys, etia Tiyap la bridge ponchi na ase. Ekta la gari aha nai, etu gari rukhi ase. Moikhan toh Tiyap ponchi jai na ase. Kunba toh etu dikhi thaka khan toh kile dekhai ase bhabibo, kunba nadikha khan pabo, etu karne dekhai ase. Bridge tu notun bana la toh eneka moja ase de. Etu Mon ja la rasta bani ase. Finally, etia Mon te punchi jaise, toh Mon piche te Mon par hoina tate niche jabole ase, niche pura tate jabole la bosti Yanpan village te. Ye hai Tuimei Parja na. Tuimei Parja ponchi na ase etia. Katibole ase de. Aru yate sabi dukan toh sale. Aru upor te sabi. Khane wala bikri kar raha hai. Oh, Tachit ponchise. Ja sa khabole rukhibole la ghor etu ase. Tachit village na Tachit town ase koise etu? Village. To Tachit village te rukhi na cha sa khai loise. Samosa tu na ekdam spicy khaise de. Thank you. Ghor malik khan ke face to face tu kobo napare, hoile bi thank you. जा रहा है वो, जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है, Tachit village छोड़ के जा रहा है, Yanpan में जा रहा है। Aro bi dikha ase. Moikhan komor biya kura sumo tu etu ase tu. Etu koi thaka ase tu. Etu pra biya kura la. Nagaland khatam hoi ase. Yanpan guest house. Finally, Yanpan punchise. Taxi te Yanpan kini ase, sabole toh jabo. Etia karne moikhan rukhibole pastor la ghor te rukhi na ase. Oh, etu la video to aji la vlog to yate end kuri ase. Next to Piche de na, sob dikhai dibo de, Yanpan bosti kini ase, sai thaki. Bye bye. Kya bosti kini ase?